Ministériu Saúde aprezentasaun rezultadu preliminár asesmentu kualidade analiza dadus. Aprezentasaun rezultadu preliminár asesmentu kualidade analiza dadus husi Ministériu Saúde hala'o iha Timor Plaza loron 5 fulan Abríl, tinan 2022. Diretór Nasionál Gabinete Narciso Ximenes hateten, fundu sira ne'ebé aprezenta liga ba dadus primária, sekundária no tersiária. Objetivu husi enkontru ohin, primeiru, atu haree fila fali kona-ba ita-nia dadus sira ne'ebé mak durante ida-ne'e, liuliu ba iha setór saúde nian. Dadus sira en liga ho prestasaun ba iha kuidadu saúde primária, no mós dadus sira ne'ebé mak en liga ho kuidadu saúde sekundária ho tersiária nian. Husi objetivu ida-ne'e ami haree katak oinsá avalia, haree fila fali servisu ba iha relatóriu sira ba iha sistema saúde nian, no mós haree ba iha, liuliu ba iha kapasidade ita-nia rekursu, liuliu iha postu saúde, sentru saúde no mós iha munisípiu, aleinde iha Ministériu Saúde, haree oinsá maka sira-nia kapasidade em termos de analiza dadus, em termos de interpretasaun dadus, no mós iha relatóriu. Ida-ne'e mak importante ba iha objetivu enkontru ne'e, i atu haree oinsá, haree fila fali ba planu ba oin hadi'a sistema dadus no mós relatóriu sira. Workshop ne'e sei hala'o mós iha munisípiu haat, munisípiu Dili, Ainaro, Baucau no Bobonaro. Reportajen Sabina Sansa, Vanildo Lelam, Televizaun Timor Post.